Sing karsang pandita. Inggih, risampuné puput yadnyan Ida Sang Prabu Bali, asing-asing sané kaarsayang olih Ida Sang Maraga Pandita. Katur olih Prabu Bali. Samalika sahanan sané kaarsayang olih Ida Sang Maraga Pandita, kaaturang olih Ida Sang Prabu Bali. Ya. Sang Pandita. Raris budal. Riantukan mungguing kawéntenan parikrama yadnyan Ida Sang Prabu Bali sampun puput. Mabudal raris makasami punika para panditané. Prabu Bali. Ledang gati. Riantukan makasami saluiraning yadnya mamargi antar saha rahayu, punika sané ngawasanayang ledang pakayun Ida Prabu Bali. Mapunya ring para sulinggih. Bilih-bilih kadiangan Ida Prabu Bali, prasida punika ngaturang dana punia ring para sulinggihé. Nanging kagiat mamanggung. Risampuné budal para sulinggihé dadi tetanggama anggan Ida Prabu Bali nyingakin. Wénten wiku kadiangan Ida Prabu Bali Tanggama, riantukan wénten kantun Pandita Kati Meneng irika ring payadnyan. Ada polo. Sang Resi. Yan étangan raris mungguing pangadeg Ida Sang Pandita sané kantun ring payadnyan, wantah kadepa langkung akedik pangadeg Idané. Waduh nyantung. Kantun raga. Masila. Samalih waduk Ida Sang Maraga Pandita punika nyantung. Irika raris kantun masila malinggih ngraga ring payadnyané. Prabu Bali. Mangarepang. Nari sampun kapastikayang ri sakéwanten anggan Ida Pandita meneng irika ngaraga. Ngraris ngarepang pisan kadi anggan Ida Prabu Bali. Matur nakéh. Sang Resi. Bilih-bilih kadi anggan Ida Prabu Bali matur saha nakénan ri kawéntenan Ida Sang Maraga Pandita. Singgih paning. Utama. Sakadi asapuniki pitakén Ida Sang Prabu Bali, inggih. Naweg titiang Ratu maraga Sang Pandita Luih. Titiang sampun maturi. Sané patut utawi sané sandang aturang titiang ring Palungguh Ratu, riantukan titiang sampun ngriinang ngwéntenang atur. Ngaturang punia. Nggih ngatur titiangé wantah ngaturang dana punia ring para sulinggiké sané lédang rauh ring yadnyan titiangé. Asing arsa sampun katur. Nanging ri sajeroning titiang ngaturang dana punia sukat sida antuk titiang. Sampun mamargi makasami asing-asing sané kaarsayang sampun punika katur. Dados resi kémanten menang. Samalih para pandita sané tuur titiang sampun makasami budal. Napi sané ngawinang dados iratu kémanten sané kantun menang iriki? Sapa sira parab resi. Samalih mangda titiang nénten kabaos pedas tan tumon, lugrayang titiang sané mangkin mapinunas, sapa sira mungguing parab Palungguh Pandita. Durus mua napi jagi kaarsayang. Sakadi asapunika samatra pinunas titiangé sané mangkin durusang. Palungguh Iratu ngandika, samalih napi sané jagi kaarsayang arepé kapining titiang.